Wel, bore da, a dyma clonc 360 yn yr Hedyn Mwstard, yma ar stryd y coleg yn Llambed. A da ni'n nghwmni Gareth Alice Jones bore yma. Ac mae'n ddwrnod pwysig yn dydi, oherwydd dillun yr ail ar 15 o Fai 2021 ac mae'r llacio yn ail ddechrau eto a mae'r Hedyn Mwstard rwan fel y caffi yn gallu ystyried ail agor. Ac os dwi'n iawn, ydych chi'n ail agor dydd Iau yr 20fed o Fai? Ydyn, yn edrych ymlaen yn fawr. Wrth gwrs, i ni bod ar gau oddi ar dydd Sadwrn cyn y Nadolig. Mae wedi bod yn gyfnod hir iawn. Ac wrth gwrs, nid dyna'r cyfnod tro cyntaf, mae yna eraill wedi bod cyn hynny. Ond i ni'n hynod o falch i gael ail agor. Ar hyn o bryd, i ni golygu agor am 3 diwrnod yr wythnos. Fe wnaethon ni'r un peth nôl y mis Awst, os cofiwch chi. Agor ar ddydd Iau, dydd Gwener a dydd Sadwrn, yr oriau arferol 10 i 4 o'r gloch. Ond i ni gobeithio fel bydd mwy a mwy o lacio yn digwydd ar y reolau Covid yma, a byddwn ni wedyn yn gallu ail agor am y cyfnod llawn 5 diwrnod yr wythnos, 10 i 4. Felly ni'n edrych ymlaen yn fawr. Ac ar hynny felly, ta Gareth Alice, beth ydych chi, allwch chi ddeud ydy y sialensau, yr heriau ydych chi wedi gwynebu felly dros y 12 mis dwytha, ydych chi wedi sôn am y cyfnodau clo, ond beth yw'r heriau ydych chi wedi gwynebu? Yn y lle cyntaf, colli'r cwsmeriad. Hanner y gwaith yn y fan yma yw cwrdd â phobl. Pobl o bob man, pobl lleol, wrth gwrs, ond pobl yn teithio un fan y llall, a mae rhai yn teithio drwy Lambed yn benodol i ddod a galw yn y fan yma. Ni wedi colli'r gymdeithas yna. A cymdeithas hefyd, gyda'r gweithwyr sydd gyda ni. I ni fel teulu, a mae pawb yn cydweithio gyda'i gilydd, a ni'n cael tipyn o hwyl gyda wneud gwaith. So mae'r ddwy ochr. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n atgoffa ni o'r gofynion economaidd sydd wedi bod arno ni. Hynny yw, oedd rhaid cynnal y lle yma, cynnal y busnes, cynnal y gweithwyr ag ati, gweitha'r cyfnod clo. Ond i ni ddiolchgar bod y fath bethau ffyrlo wedi bod ar gael i ni, a hefyd grantiau gwahanol. Ond un o'r pethau ni wedi gwneud yw ni wedi manteisio ar y cyfnod yma i ail-wampio'r lle. Fe agorwyd y lle yma yn 2003, ac oedd yr un decor wedi bod yma, oedd hi ar y cychwyn. Felly gymeron ni fantes, ond ni do, o'r cyfnod tro cyntaf i ni gael ail-wampio, ac mae hynny wedi adnewyddu'r lle, os allwn ni roi fel yna. Ac ar ben hynna, ni wedi lledaenu'r patio yn y cefen, achos mae hwnna'n bwysig iawn ar hyn o bryd. Mae fwy o bobl eisiau bita mas na beth sy'n mo'n eistedd niw. Mae nhw'n teimlo bod nhw'n mwy rhydd a bod gyda nhw'r cyfle na wedyn ni i gwrdd â ffrindiau yn yr awyr agored. Ac wrth gwrs elfen arall, hyd yn oed yn y cyfnod clo, mae yna gapel wedi cystal y bod wedi cael ei orffen drws nesaf, sydd ynghlwm mewn ffordd wrth yr adeilad yma. I ni'n gallu mynd a dod rhwng y ddau adeilad, a mae hwnna'n ychwanegu dimensiwn arall at yn gwaith ni, a hwyrach bod yr Hedyn Mwstard yn ychwanegu dimensiwn arall at y capel newydd fydd yn agor gyda llaw y dydd Sul nesaf, Mai y 3 ar 20. Wel, mae hwnna'n newyddion bendigedig bod y capel newydd yma yn Llambed yn agor y dydd Sul yma, ac wrth gwrs hefyd yr Hedyn Mwstard. A ydych chi mewn ffordd i ateb rhan o'r ail gwestiwn, so felly sut ydych chi wedi addasu a ydych chi wedi cyfeirio'n barod at y patio. So pan fydd bobl yn dod yma dydd Iau rwan, be fydden nhw'n gallu weld o ran cadw'n ddiogel yma yn yr Hedyn Mwstard o ran yr addasiadau? Wel, i ni wedi sicrhau bod yn bellter, wrth gwrs. Mae llai o fordydd a llai o le eistedd yn ei nawr, ond mae hwnna yn cadw wedyn i'r reolau. Ie, ac i ni gorfod wneud siŵr bod staff yn gwisgo mwgwd, a fydde felly. A mae pawb yn gorfod arwyddo a rhoi rhif ffôn i henwau a rhif ffôn pan nhw'n dod, ac arwyddo faint o amser maen nhw wrth fynd allan hefyd. Yn lle lleiniau ar y fordydd, i ni wedi gosod deunydd arall
sy'n medru cael i sychu, i lanhau yn rhwydd iawn ar ôl i bob cwsmer i fod wrth y ford. Dyna'r math o bethau sydd wedi bod yn heri ni megis o ran iechyd a diogelwch. Wel, mae'n swnio ar gyfer dydd Iau pan fyddwch chi'n ailagor yr Hedyn Mwstard bod eich addasiadau chi a'r trefniadau chi'n drolwyr iawn ac wedi pawb gael tywelwch meddwl bod nhw'n mynd i fod yn ddiogel iawn yma pan fydden nhw yn dod yma. Ac wrth gwrs mae yna her arall yn hwnna oherwydd y pellter yma chi'n gorfod cadw rhwng cwsmeriaid, dyn ni ddim yn medru cadw gymaint o fordydd ac oedd gyda ni o'r blaen. Felly mae hwnna'n her i fusnesau, fi'n siŵr bod hyn yn wir am bob busnes mewn gwirionedd. O gobeithio felly dydd Iau, fydd ni'n ddwrnod sych yn oherwydd mae yna berig felly, fydd yna giw ar hyd stryd y coleg yn disgwyl dod i mewn i'r Hedyn Mwstard a fydd rhaid nhw aros nes bydd yna rhywun i ddod allan nes cael nhw ddod i mewn oherwydd bydd y lle mor boblogaidd. Ac i droi at y cwestiwn ola, be fedrwch chi ddeud o ran y pethau da chi wedi dysgu dros y 12 mis ar flwyddyn anodd diwethaf, da ni wedi cael fel busnes, wrth gwrs, ydych chi wedi cyfeirio at treinio nhw, ond hefyd chymod fel teulu yma yn yr Hedyn Mwstard. Wel, fi'n credu oedd Liz yn dweud pan ddath y cyfnod clo diwethaf yma nawr cyn y Nadolig. Beth oedd ti'n dweud, Liz? Wel, wy'n falch mewn ffordd, bod e'n wedi dod. Ie, byddwn ni'n cael, achos ni wedi bod yn brysur iawn, ac mae'n rhoi cyfle i ni, fel chi'n wedi weld teulu, amser i wneud pethau yn y tŷ gartre, amser gyda'n gilydd, fwy amser gyda'n gilydd. Yn anffodus, os gwrs, o'ch chi ffili hyd yn oed i fe mas unman i cael cwpaned o goffi neu dim byd fel yna, chi ffili mynd i unman, ond hwnna'n anfantes. Ond o'n gymaru ar bywyd o'n ni wedi cael cyn hynny, oedd yn brysur iawn, oedd oriau hamdden. O'n i'n gallu gwerthfawrogi o'r newydd. A fwy amser gyda'n gilydd, a fwy amser yn y tŷ a wneud bethau chi'n gwybod, fe? Ie. Wel, diolch galon i'r ddau chi am eich amser bore yma i ateb y cwestiynau gan Clonc 360. Gai ddymuno'n dda iawn i chi a hefyd holl wrandawyr a'r darllenwyr Clonc 360 pan fydden nhw'n gweld y cyfweliad yma ar gyfer ailagor yr Hedyn Mwstard bore dydd Iau. Gan obeithio fydd bobl yn tyrru yma ac wrth gwrs mi fyddan nhw oherwydd mae fama yn fangre pwysig cymdeithasol, crefyddol ac hefyd efo paned da a digon o ddanteithion blasus yma yng nghanol Llambed. Diolch yn fawr i chi, a ni'n edrych ymlaen i weld pobl i gymdeithasu o'r newydd fel o'n i'n sôn. Diolch yn fawr iawn i chi.